بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا رب الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا رب الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مصطفى. لبيك شيخ. أنسيرا هيل على قومي هيل. يا رب الله. همون بانا دبلنا بميني على بعضه. ما سيت يا حميتي مقبلا. وتي. بأندلي دو الله. وعلى بعضه. سيجات الله. هيجي جمانا جايا. على قابا كرفة. أيوة. إتسقى أمور كندي كابا. أبدا. أجمع نافيما. أسرما نجمانيا. بلبلي نفصلي. كسبة. سادري. Ibi mɔgɔw ye kabi wolola i ma min ye siga t'a la dɛ ni ɲagali yɛrɛ la ni min ye ayiwa i bi dɔ ye i bi dɔ i yɛrɛ la wallahi ni jɔ b'i yɛrɛ la ni min ye makan i bi dɔ ye i yɛrɛ bi jɔ o la makan ni ko i ɲɔgɔnna tɛ lahara tɛ dɛ n'ala ye hiji nɔgɔya i ye awɔ Mustafa ala m'a nɔgɔya la ye ya rabbi Allah maa ma bi ala m'a nɔgɔya bi amina a y'a fɔ ko amina minnu delila k'a ye ala m'a jidira ya rabbi Allah minnu ma deli ka taa ala kana to maa si ma ko ya rabbi Allah Mustafa n y'a f'i ye Lila fi Quraishi n'i tilara farida seli la ayiwa yan'i ka wuli Lila fi Quraishi siɲɛ kelen kalan ayiwa ni hiji t'a ŋaniya ye i tɛ sa abada fo ala k'i ɲɛda ye nka atakbir dumaya ni dɔnni kuma ye Mustafa naamu o jama n'a caya bɛɛ bi ala wele wallahi wa a bi bɛɛ labɛn bɛɛ ka kan na kɔni bɛɛ sari i bi ka alikaaba munumunu dɔn ayiwa i bi kanw mɛn bilahi a bi k'i ɲɛna ko kɔnɔ kasi kan i bi kanw mɛn a bi k'i ɲɛna ko wara mankan b'i kɛrɛfɛ i bi kanw mɛn bilahi i ɲɛna saga kasi kan b'i kɛrɛfɛ i bi kanw mɛn a bi k'i ɲɛna ko wulu wonkan don diɲɛ da tɛ Mali ye koyi ayi diɲɛ ka bon dɛ diɲɛ ka bon bilahi diɲɛ ka bon siga t'a la en 2015 ayiwa anw tununa seitanɛ bonyɔrɔ anw tununa o yɔrɔ in na ayiwa janjonba sa Mohamɛdi i fa tun bɛ yen ayiwa n fa dɔma tun bɛ yen Allahu akbar a don Jose bɛ yen an tununa a ma gɛlɛ a ma nɔgɔya dɛ an tununen ayiwa ani Mali maaba dɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ minnu ɲagalen don u yɛrɛ la ni Maliyaw yɛrɛ y'u bolo yan ko olu de ye ala filanan ye mais an bɛɛ tununa ani faamaba in yɛrɛ wallahi la hawla an tununen kabako ye min ye awɔ o ko ko an ye dɔ ye o ye faamalama ye ayiwa Mali drapeau b'o o bolo la an y'o ye min kɛ o ko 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 dɔ filɛ ne ko k'an ko o ɲininka an y'o ɲininka ko ko ne fa salamu aleykum aleykum salam ko ne fa k'an tununen don koyi o ko ne ma ko ka tunu cogo di k'an tununen don k'an ka taa bilahi ale ka tunu ka jugu anw ta ye subhanallah anw y'an bilo kɔ ka taama ka se yɔrɔ dɔ la olu ko ne ma ko an ka ɲininkali kɛ ne ko n ko ɲininkali tuma ma se dɛ ayiwa n ko an ka taa fɔlɔ n ko ne fa n ko tuma e t'a yɔrɔ dɔn wa ko ale ɲɛ bɛ ka kɛ cogo dɔw la ayiwa n ko n y'a faamu n ko an ka taa atakbir u y'a gan k'an ka ɲininkali kɛ kabako ye yɔrɔ jumɛn ye ɲininkali de daminɛnen filɛ an fɛ an ye maa min jɔ k'o ɲininka a ka ca maa 50 ye a si tɛ Mali dɔn sala an bɛ k'a fɔ dɔrɔn Maliyɛnw ka tantan bɛ fa jumɛn ɲininkali bɛɛ filɛ mɔgɔ tɔgɔ tɛ yɔrɔ tɔgɔ tɛ an bɛ k'an ka jamana tɔgɔ de ɲininkali kɛ Mali tantan bɛ fa jumɛn Mali hijidenw bɛ yɔrɔ min na Mali hijidenw bɛ tantan min kɔrɔ an bɛ ka k'o de ɲini a ka ca maa 50 ye an ye min ɲininka a bɛɛ b'a fɔ an ye ko Mali n'an ye maa damadɔ de sɔrɔla minnu b'a fɔ a ma ko Somali wa
an b'a fɔ n ko ayi n ko yen tɛ n ko Mali yɛrɛ. An ta ye Mali yɛrɛ. Sani n bɛ fɛ ka min jira i la dɔrɔn o de ye i k'a dɔn yɔrɔw bɛ yen wa mɔgɔw bɛ yen diɲɛ da tɛ bɛ yɔrɔ min na yen. Siga t'a la. O kɔrɔmasure ye kanajigila min filɛ mɔgɔw bɛ kanajigila yan n'i ko olu ma ko ATT bugu kabi Ala kundaw ma se. Olu b'u ka maaya bɛɛ kɛ ka furu kɛ yan ka denwolo yan ka mɔdentigiya kɛ yan k'u ka diɲɛ mago bɛɛ kɛ yan u ka foyi tɛ se ATT bugu la. Siga t'a la wallahi. Siga t'a la. Mais diɲɛ bɛ ten de. Wallahi. Dɔgɔtɔrɔ ko diɲɛ de. Ko diɲɛ de. Cɛkɔrɔba Sijɛ. Cɛkɔrɔba Sijɛ a bɛ san 80 masurunya la. Ko hamina ko kelen b'a la. K'an ka dugawu k'a la ne ko ye jumɛn ye k'a ka Ala deli ye ko Ala k'a ɲɛda Bamakɔ kan. O ko Ala k'an bɛ sababa ma. Ya Rabbi. Ni jama in mako dilali ne tɛ e tɛ ayi balimakɛ kana jɔ i yɛrɛ la ne ba kana ɲaga i yɛrɛ la maa bɛ sɔrɔ an na yan min kelen kosɔn Ala b'an mako dilan. Siga t'a la. Ya Rabbi hami bɛ mɔgɔ mɔgɔ la Ala m'a bɛɛ dilan. Ya Rabbi Allah. An b'an ka karamɔgɔw fo. Kosɛbɛ. K'u barikada. Nin ye kalo kɛlɛ de ye. Ayiwa. Fɛn fɛn fɔra yan. Naam. Basafi. Naam. Ani an fa tonton Salifu. Ayiwa. Ani kanajigilakaw. Ani kanuɲɔgɔn ni balima ni sinji minnu bɛ yan. Kosɛbɛ. Bi ma nin sigi de Mustafa. Bi ma nin sigi de Seku. Ni Ala ko tɛ. Ɲanguma jɔra. Pewu. Ala ko ka gɛlɛn ne Mohamɛdi. Wallahi. Kabiri e yɛrɛ ka dɔgɔ. Kabiri Mohamɛdi ka dɔgɔ. Allahu Akbar. Nabilahi Isa. Alayhi salam. Naam. Kalanden dɔ nana Isa fɛ. Ayiwa. A ko ne y'i kɔlɔsi n y'i jateminɛ. Ne bɛ fɛ ka k'i ka kalanden ye. Ayiwa. N bɛ tugu i la Ala. Isa ko kalanden ma. Ayiwa. A ko n'i bɛ tugu n na Ala kama. Kalanden ko n y'a mɛn. Ayiwa y'u lamɛn. N bɛ tugu i la Ala kama. Wallahi. A ko kalanden ma i na kuma ɲɛna. Tiɲɛ. Voyage kunkurunin bɛ n bolo. N bɛ fɛ ka taa nin dugu in na. Ayiwa. N bɛ taa Ala ka ci lase. Siga t'a la. Dɔwɛrɛ ti fɔ mɔgɔw ye. Ayiwa. A ye Ala kelenba diya. A ye jaga bɔ a ka nafolo la. Ayiwa. A ye nɔnɔni dabila. Tiɲɛ. A ye wali nafolo to yen. Sigi. A ye kuma ni tiɲɛ ye. Bila. A kana foyi bato ni Ala kelen tɛ. A y'a yɛrɛ ta ka deli ni Ala ye. A k'a ka dɛmɛw ɲini Ala kelen fɛ. Kalanden ko n y'o durusi. N bɛ t'i dɛmɛ. Kosɛbɛ. A ko taama tɛ taa musaka kɔ. Ne ye fantan ye. N kɔni ye Ala ka ciden ye. Nka n ye fantan ye. Siga t'a la dɛ. Fɛn tɛ n bolo. Nabila Isa. Ni maa bi taama. Ayiwa. Sira fana k'a ka y'i bolo. Kosɛbɛ. I bɛ min dun sira la. Kɛnɛ kan. An k'a lajɛ. Tiɲɛ. N'an sera ka min sɔrɔ. An k'an bolo fara ɲɔgɔn kan. An ka o k'an ka sira fana ye. N ma kun t'a la suruɲɛ na. Naamu. Mustafa. U ye fɛn min sɔrɔ. O bɛ na ngoloki. I bɛ ngoloki dɔn wa? Ngoloki. Pour que e k'a faamu. Misaliya la. Naamu. I n'a fɔ didɛgɛ. I n'a fɔ didɛgɛ. A faamuna. E ka faamu cogoya la. Kosɛbɛ. U ye ngoloki den 7. Ayiwa. U y'o sɔrɔ. Kosɛbɛ. Ngoloki bɛɛ bilara bɔrɔnin kɔnɔ. O dulon bɛ kalanden kɛrɛ la. O bɛ ka taa. Kosɛbɛ. U taara se yɔrɔ dɔ la. Ayiwa. Isa ko kalanden ma ko kɔngɔ b'an na dɛ. I tɛ kelen ta i ka kelen di yan ngoloki la. O ka kɛ. Kalanden ye kelen ta. Awɔ. A ye kelen di Isa ma. Tiɲɛ. U y'o dun. Sigi. U taara tun. Ayiwa. Isa ko kalanden ma ko kɔngɔ b'an na dɛ. Ayiwa. Kelen ta i ka kelen di yan. Kalanden ye kelen ta a ye kelen di Isa ma. Ayiwa. U taara se yɔrɔ wɛrɛ tun. Isa ko kalanden ma ko kɔngɔ b'an na. Kelen ta i ka kelen di yan. Kalanden ye kelen ta a ye kelen di Isa ma. O bɛ ka taa. Kalanden miirila dɔɔnin. A ko karamɔgɔ b'a la cogo min kelen ta i ka kelen di yan. Fɛn min ye den 7 ye. An bɛɛ ye 3 dun. Kosɛbɛ. A tɔ ye kelen ye. Kelen don. Karamɔgɔ bɛna fɔ ko kelen ta i ka kelen di yan. Ale dun bi fɔlɔ den. Ale de b'a ta ta. Kosɛbɛ. Ne dan b'a la ni karamɔgɔ ye nin don ne ti dɔ sɔrɔ dɛ.
ni karamɔgɔ dun ko an k'a tila a t'a fɔ kosɛbɛ nin fɛn yɛrɛ ye min ye ayiwa na ne k'an tɛ ka nin dun kalanden ye i tɛ ka ngoloki den kelen ka to k'o walo bɔrɔnin kɔnɔ k'o bila a la ayiwa fo ka taa ngoloki ban pewu Isa ko kalanden ma a ko kalanden a ko naamu a ko ne hakili la ngoloki tɔ ye kelen ye a ko ye kelen dɛ a ko an t'o walo kosɛbɛ kalanden ko karamɔgɔ k'o tɛ koyi ngoloki banna koyi k'a banna ko k'a ban cogo di ayiwa a ko karamɔgɔ ko e ye saba dun awɔ ne yɛrɛ ye saba dun ngoloki banna koyi Isa ko a ma ko ne hakili la 7 don kalanden ko bɔn ne ma kɔnde mais ne kɔni hakili la e ye saba dun de ye saba dun karamɔgɔ ko a ma ko mais ne bolo 7 don kelen mun b'a kɔnɔ kalanden ko Isa ayiwa a ko wallahi ne b'a dun ni 7 kɔni don bɔrɔ langolo ye bilahi ne ma 7 n'a ye kalanden Isa ko baasi tɛ o kuma a ka ɲi Asilamu taamana u nana sagakulu dɔw ye ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ u y'u yɛlɛma k'u yɛlɛma saga gɛnna ten o kɔ Isa ko kalanden ma ko boli ka saga in kelen minɛ ka na dɛ kalanden bolila ko Isa ma ko wali saga don koyi a ko ne de ko i k'a minɛ a minɛ ka na c'est-à-dire kalanden ni karamɔgɔ cɛ awɔ sɔsɔli man ka ye quoi ayi kalanden bolila a taara saga minɛ Isa ko a faga a ye saga faga ka boso u y'a jeni ka u du k'u fa min kɛ siga t'a la Isa ko kalanden ma ko karamɔgɔ an ye wali saga dun dɛ a ko a kolow fara ɲɔgɔn kan i k'a golo ta ka na ayiwa u ye golo fɛnsɛ Isa ko kalanden ma ko kolow k'a kan a ye kolow k'a kan bere dɔ bɛ nabi Isa bolo a bɛ taama n'o bere ayiwa a y'o bere fara saga in golo ko saga wulila k'i jɔ k'i yugujugu ka kasi ka ɲɛ saba kɛ ka boli ka taa don sagatɔw la takbir kalanden ko an karamɔgɔ ye kabako ye dɛ a ko nin ka dɔgɔ Ala ka kow kɔrɔ wallahi a ko cɛnin a ko naamu a ko n b'i ma ni Ala ye ayiwa ngoloki tɔ kelen min dunna o n b'i ma ni Ala ye Ala min ye saga dulen kɔnɔ ka tugu sagatɔw kɔ ayiwa a ko Ala jaati kama i ka ngoloki in tɔ kelen yɔrɔ kalanden ko wallahi billahi tallahi Isa ɲɛngali Ala la Ala min ye saga dulen kunu n'a sɔrɔ ne b'a yɔrɔ dɔn karamɔgɔ b'a fɔ subhanallah a ko an ka taa a filanan ne kalanden o ni cɛkɔrɔbanin dɔ bɛ na o ye nanbara ye wallahi o bɛ k'i sisi ka na o kɛra l'o la min kɛ Isa ko nanbara in ma ko e bɛ dugu ma nin y'a sa joli ye cɛkɔrɔba ko a ko ne bɛ 80 magɛ la ne bɛ 80 magɛ la a ye kuma la kabini ne wolola ne ma taama kuma ka ɲi n wolola tan ba fɛ wala mɔnɔ ta n ye muso furu ta den wolo ta siga t'a la bere min bɛ Isa bolo a y'a kɛ ka nanbara bɔgɔ o wulila k'i jɔ o yɔrɔ bɛɛ k'i cun alisilamɛw ka sendegenijɛ minɛ subhanallah kalanden ko Alahu akbar karamɔgɔ a ko kalanden a ko naamu a ko ne tɛ dɛ a ko Ala don a ko nka Ala bɛ se a ko n b'i ma ni Ala y'a kɛ Ala kama Ala min ye nanbara san 80 magɛ taama fo ka boli a ko Ala jaati kama ngoloki tɔ kelen min tununa i k'a yɔrɔ fɔ a ko n karamɔgɔ n kalila Ala la min ye nanbara san 80 magɛ taama bilahi ni n ko min ngoloki in tɔ kelen yɔrɔ dɔn b'a fɔ kalanden o taara ɲɛfɛ kalanden jo t'a la o nana se badala u ye kuluntigiw ɲini maa ma sɔrɔ kulun jɔn bɛɛ boli b'a ta ayiwa ayiwa kalanden ko Isa an b'a kɛ di a ko an k'an ka ba in tigɛ a ko karamɔgɔ kulun kɔni jɔlen filɛ n ka boli b'a tiya dɛ ne tɛ se kulun boli la e tɛ se kulun boli la wa hali n'an ye sera kulun boli la wali kulun don dɛ kosɛbɛ karamɔgɔ kuma an b'a kɛ di su kotɔ don a ko baasi t'a la a ko kalanden ma ko a k'i tɛgɛ di a kalanden a tɛgɛ d'a ma bere min bɛ Isa bolo a y'a fara ji kan a ko tugu n ko an ka taa u ye sira minɛ ka taama baji sanfɛ kalanden bɛ to k'i kɔfilɛ fo gɔngɔ bɛ dugu a kɔ Allahu akbar o nana se ba kɔfɛ min kɛ kalanden ye ba kɛnɛ woyolen ye ko karamɔgɔ a ko ne tɛ a ko kule Ala la Ala don a ko nka Ala bɛ se a ko kalanden a ko min ma ni Ala ye Ala min y'a ka jɔnkɛni 2 la taama ji kan
ako ala jati kama ika kungolo kito kile ko ako karambo billahi ngale na ala la minye aunda majika sisa ni ne ba yoro don karambo nta to ita hadi kana ni do kala sa wiya kuluwo doy iya isa ko kalande ma kwa ngado kuluwo wallahi udona kuluwo ina ayo utara soro gokuru saba sigi mbe abe sanui ayala ka jojo mama kalande girina ko ako ngarambo ako sanu fle wallahi ako kana giri ako apita radala ako karambo ako ni yeto ni dai ako ni yandai ako karambo ko anga tama diara de ako ni ala ka debe ako karambo ba ke tugo di sabado de ako ne bi kileta awo e bi kileta awo amita ka to kileta ako karambo ka mo bla joge ako kalande ako tayi kelenyi ne tayi kelenyi ngolo ki dengele mi tunu na ni nyonje ni dumba madona no dumba kun so la to kele bi fara utaka kala de yi bojoli ni ki kuji musa bari jando la de wallahi murage ni dem iga fe tunu na so lo ni demison wele ko nyiriga ko jodi nyani ndum o bolo jatemide iko kungolo ya ba jatemide o saba ni min giri na nyiringali kele ko jodi nyani nta min fola bi giri ka bolo bi a kungolo la ka kungolo siye o sege sege abu bolo de radala kalande ko ako wallahi ngaramgo min kadi Allah aywa ala min yi saka duli kunu misegi kangali Allah ala min yi namara tama misegi kangali Allah ala min ya unda majika wallahi isa malu ya raji wallahi le de ya atari duya sadi mi fe ka feni do de fo yi do ankala nawo nabi je do ay je ala kama wallahi nafolo mai da islamo nafolo mai ay sinju utige wallahi ka balma ya ugoya ka furu geleya ka sigu geleya wallahi fereke min bi jamana kono do wele tewo ngo endere ko du wallahi note ala ko te jamana ko te o tere e ba fa ka joni le ya joni da gele ka kele ku mai no ide ni ne ta tinyana bo ko mala e kele glani ai meni manga tayali muga klayoro tani duru nige bidola abe dola tere note e tande tan mabula kuma tare isa ko kalande ma ko kalande nya famu me kololo do bi sanu ino fe ango tu ifolo anna kunyi menye sanu gote aywa anga sanu indoya anga takalade ko isa kanda dugo no apa anga tabai Allahu akbar anga ta aywa ni ne ya soro yawo ala mi nya kolosi yana ngana aywa kololo do bi sanu ina aywa anga to kololo kabo fo o sama no mo o mabwa ko aywa anga na magala ya tuman blumila anga ta wallahi ubita kala de bi to ki kofle aywa ubita kala de bi to ku kofle onana se to go indo ndana isa ko kala de mabo sisa ko mi nyi kala yere doni va ala ka ladiriya ani ala ka sebaya ani ala ka famatigiya ani ala bi se kola iye doni va mu ola iyere bi se ka do fo mo ko wi ta dugo infangile fe ika mo wele ka ta ala kele bagiya aywa ne bi ta dugo infando fe ne bi mo wele ka ta ala ma o mana ami nyongo be ni ndoi ni yoro masna yi kuma kai kala de ko garam ko nya fa mu bita nga bere bi bolo ni ko nema ne ka ngata ma ke no yo bi nyo isa ko ti ko ba ko bere bi kala de bere bi ne ale tara fa mi ve aywa atara soro o yoro mo ko dugu tigi bana le babu bolo olu kama na gambe o furake ko la aywa olu abi to ka mogo wele ka taa ala ma bi wajulo ke aywa donna na sa ma ko karamogo on ye doni ba do kome ala kan nabi nyuman do aywa abi namaro bogo bi kunu aywa abi bogo bi kuma abi fiendo bogo nyebi yele ko bere mo bolo aka ala ko fola ko di etede ko ne do aye ngome ya ne do
Akalande. A y'i yɛrɛ kɛ karamɔgɔ fɛnɛ ye. Wallahi a y'a kɛ karamɔgɔba ye dugu. A ko ne don. Wallahi. K'e don a kɔ k'anw ka dugutigi degun b'an bolo dɛ. N'i bɛ se ka ɲ'a ma. A ko a bɛ min? K'a bɛ so kɔnɔ. K'a kɛnɛyara ka ban. Olu taara don n'a ye a ko dugutigi bɛ yɔrɔ jumɛn? K'a bɛ so kɔnɔ. Kosɛbɛ. A ko a ye datugu. U ye datugu a ni dugutigi da la, a ye bere ɲɛ kelen k'o la. O ma wuli. Dugutigi dɔ t'a la. Ka bere ɲɛ fila k'o la. Ayiwa. O ma wuli. Ka bere ɲɛ saba kɛ. O ma wuli. K'i yɛrɛ don tili de ma o fana b'a tɔ. Fila dɔw ka taa cɛkɔrɔba bugɔ fo k'o faga. Tuma min na n'o sara. A yɛrɛ y'i sigi o kɛrɛfɛ yen sa. Ne ka kasi daminɛ. Akalande. Dugudenw k'a kɛra de ye. Karamɔgɔ a ma wuli. Bala ma ban. Ko a ma ban. Sɔɔni n'u ye da kɔngɔ mankan ti bɔ. Olu ye da yɛlɛ ka taa sɔrɔ u ka dugutigi sanfɛ. K'a kɛra de ko aw ka dugutigi gosi banna koyi. Olu ko anw ye min mɛn a fɔra ko karamɔgɔkɛ in n'o ye Ala ka nabi ɲuman ye ko a bɛ hali su gosi ko bɛ wuli. Ayiwa. O tuma na e ye min balolen sɔrɔ ni o sara e ɲɛna yan. O bɔgɔli kɔni k'o kunun o ma k'e degun bilen. Ayi. Ko k'o ye tiɲɛ ye ko mɛ ko Ala ma sɔn nin kelen ma. Olu ko o tuma baasi tɛ. Olu ye dugutigi ka fini woloma k'o lajɛ ka taa sɔrɔ bere nɔ bɛ dugutigi fa fɛ. Kalanden. U ko e nakun ye anw ka dugutigi bɔgɔ ka faga ye. Ayiwa. U y'ale minɛ sa k'u b'a faa. Ka duguden bɛɛ wele. Bɛɛ ka na. Dɔ y'an ka dugutigi banabaatɔ bɔgɔ k'a faga. A ka kɛ bɛɛ ɲɛna. A ka ɲininka bɛɛ ɲɛna k'a jɔ a la bɛɛ ɲɛna. Kiri min b'i bolo a bɛ faga jama bɛɛ ɲɛna. Isa y'i to fan dɔ fɛ. A ko nin bɛ sɔrɔ ne ka kalanden ye koyi. Isa bolibaatɔ nana ka na sɔrɔ a sigilen bɛ juru la. Ko a ye sabali. Nin ye ne ka kalanden ye. Nin ye ne ka kalanden a y'a to yen. N b'a ma ni Ala ye. U ko minɛkun t'a la anw fɛ koyi. Minɛkun ye kelen bɛ a y'an ka dugutigi de bɔgɔ k'o faga. Isa ko ni n ye dugutigi kunun k'a di aw ma a bɛ to yen wa? O ko a bɛ to yen. Isa y'a ka bere ta ka don so kɔnɔ ka taa bere ɲɛ kelen ka dugutigi la. Ko wuli k'i jɔ ni Ala ka diɲɛ ye k'i ka ɲɛnamaya tɔ kɛ. Isilamu dugutigi wulila k'i jɔ o yɔrɔ bɛɛ o kɛnɛyara. U ye kalanden foli ka d'a ma. A foli ka d'a ma Isa ko an ka segin ka taa an bɔ yɔrɔ. U segin to a ko Isa ma a ko karamɔgɔ a ko naamu a ko an ka sanu bɛ yen. A ko kalanden ne m'a f'i ye ko sanu ko in ko b'a kɔ. An ka taa. U nana se kunu in woda la. Dimɔgɔ y'u kunbɛn. Olu bɛ dimɔgɔw ko hao k'a la. A ko karamɔgɔ k'an ma taa ka dimɔgɔw to yan dɛ. A ko an ka don. U donna yɔrɔ min u taara sɔrɔ kamalen 3 su dalen bɛ sanu kɛrɛfɛ. Subhanallah. Ko nin ye baara ye dɛ. An ma ninnu to a ko ne m'a f'i ye ko kɔlɔlɔ bɛ sanu in kɔ. Kɔlɔlɔ b'a kɔ dɛ. A ko kɔlɔlɔ de filɛ nin ye. A ko karamɔgɔ ninnu sara cogo di? A ko kalanden a ko i ɲɛ bɛ nin cɛ 3 min na. Terimaw don jɛɲɔgɔnmaw don. A bɛɛ wolola ɲɔgɔn kan a bɛɛ mɔna ɲɔgɔn kan. U 3 de wulila k'u bɛ taa nafolo ɲini. Tuma min na n'u wulila u bɛ taa nafolo ɲini. U taatɔ la u nana se nin kulu wo in da la. U ko k'u bɛ don k'u sɛgɛn nafiyɛ bɔ. U sɛgɛn nafiyɛ bɔ senfɛ u nana bɔ an ka sanu 3 in dalen kan. U ko an ka taama diyara. An bɔra an bɛ taa baara denkɛ kɛ ka nafolo sɔrɔ. An ye sanu sɔrɔ yan. An maa 3 don gakulu 3 don nin kɔni ye Ala ka sɔn ye. An maa 3 an bɛɛ kelen-kelen. Kosɛbɛ. Olu ye sanu tila e bɛ 1 da ne bɛ 1 da nin bɛ 1 da. Olu sigilen tora kɔngɔ y'u minɛ. U ko kɔngɔ banna ko an bɛ dumuni ko kɛ cogo di? U ko an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka warimisɛnw kɛ ɲɔgɔn kan k'o di e ma. E bɛ taa dumuni san sugu la ka na n'a ye. Kosɛbɛ. O kelen min taara dumuni san na. Nin tɔ 2 min sigilen bɛ sanu kɔrɔ. Kelen ko kelen ma ko kuma dɔ bɛ ne kɔnɔ ne bɛ ka sera k'a fɔ e ye. K'o ye mun ye? A ko sanu in ye 3 ye. E kelen ne kelen. Ne ka faamu na. Tɔ kelen min ye karisa ta ye. An tɛ fɛɛrɛ k'an ka bɛn a kan n'a nana an ka kun ci k'a fa. Ale ta ye an n'o walo an ni ɲɔgɔn cɛ o na dɔ fara ne ni e ta kan. Tɔ kelen ko o yɛrɛ tun bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ. K'an k'a kɛ ten. Nin kelen min fɛnɛ taara dumuni san. O fɛnɛ natɔ. O fɛnɛ miiri jiginna ko sanu gakulu 3. An maa 3. An bɛɛ kelen-kelen. Ne ka faamu na o. A fɔ ni ne ye n fa dumuni in na ka poison ɲini k'a kɛ dumuni tɔ la ka taa di ninnu ma n'u y'a dun n bɛ n yɛrɛ kɛ ɲɛgɛnna t'a la ye.
n k'u ka dumuni daminɛ n'u y'a dun 2 bi sa ne tɛna olu maa 2 ta ka fara n da kan subhanallah n kelen tɛ kɛ dugu nafolotigi ye jɛrɛ kan o fɛnɛ kelen y'o jan b'a labɛn Allahu akbar o ye dumuni ta ka poison k'a la k'a fata bɔ a la min kɛ Danfa. o nana dumuni sigi yɔrɔ min cɔ 2 in ye kuma daminɛ i ma dɔn e mɛnna e tun bɛ mun na ye dɔ in y'i to la ka kabakuru ta i kɔrɔ k'a fɔra o ko k'o kun ci Allahu akbar n'u ye dumuni fɛnɛ daminɛ bon e bɛ nin ta bɔ ne yɛrɛ bɛ nin ta bɔ an b'a kɛ tan olu b'o tilacogo la n'an dara i bɛna mun kɛ ne bɛna muso furu n bɛna terrain in san n bɛna kɛ tan olu b'o kuma na i kɔrɔ poison sɛgɛ wulila olu fɛnɛ fɛ k'u maa 3 bɛɛ faga Allahu akbar Asalaamu walaada in di kun yi ma jumɛn ye naamu sayiri fɛn o fɛn fɔra yan ayiwa a bɛɛ bi fɔ ni fɛn min ye Awɔ. o de ye dɔrɔn laadiriya ani ala kama kanu wallahi ala m'an ka jɛw kɛra ala kama ye ya rabbi Allah fitiri manja Mustafa wasaba shegu mɔgɔw bɔyɔrɔ ka ca wallahi an bɛ dugawu kɛ ha an karamɔgɔw ye walaada minnu di awa ala m'an n'u sara la ya hɛrɛ rabbi Allah ala m'an n'u sara la hɛrɛ amina diɲɛ in ye ala kama diɲɛ ye kosɛbɛ ala m'a sabanan fɔ alijinɛ amin ala m'a sabanan fɔ alijinɛ amin an ka maakɔrɔ minnu bɛ yan aha san wɛrɛ bi ɲɔgɔn na don ala m'a jira la ya rabbi san Allah wɛrɛ bi ɲɔgɔn na don ala m'a jira la amin an balima minnu bɛ kɔfɛ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnya ma an jɛɲɔgɔnkɛ aha n'o ye Musa ye kosɛbɛ a n'a tɔw awa maa ma bi yan bɛɛ ka maa bɛ kɔfɛ siga t'a la an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye wallahi an baw caman bi yan u denw bɛ kɔfɛ kosɛbɛ ala ka hɛrɛ k'u bɛɛ ya rabbi ala k'u bɛɛ sɔn ya rabbi ala ka barika don bɛɛ ya la rabbi ya tanti awa n'o ye tanti Umu ye kosɛbɛ an bɛ dugawu k'a yɛrɛ ye